Okay, lecture 4 is Gauss elimination method. And this is one of the many direct methods in solving system of linear equations. So, Gauss elimination method is a famous method for solving system of linear equations. So, diba, we have this notation. So, A here is the coefficient matrix. X here is the unknown variables, or set of numbers or set of variables that are unknown. Then of course B here is the constant vector. Okay, so kumbaga inana na siya, ika na siya dia. Pangitaon na to ang constant vectors kanang coefficients sa x, y, and z, or x1, x2, x3. Then ang x ani kay kani mga unknowns, x1, x2, x3, kana x1, x2, x3, kana. Then ang b ani kay kanita nandira. Okay, so next, Gauss elimination method reduces the coefficient matrix into an upper triangular matrix. So from this form, may mo siya inani. So kumbaga, balik ta diri mag-base ta diri. Kumbaga ato ang buhaton kay di ba naka mura mo na siya og square. Ato ang buhaton para ang a niya, ang square niya, ang u ato ang kuhaon ang yang upper triangular matrix. So ato ani crush out ning, or ato ang himong zeros ang elements na nasa ubos sa triangle. So kanila lang ang mabilin. Kumbaga kung diri relate na to diri kani siya mahimong diri man ang atong line, di ba? So kani ato ang line. Kani mahimong 0, mahimo ning 0, then mahimo ning 0. Okay? Tapos ang x diri as is na sila. Pero ang b mahimong c, di ba? So kumbaga ang ato ang buhaton ang Gauss elimination method kani ma-change ni. So ato ang indicate ang inana para sa change, di ba, sa integral or sa calculus kay derivative man na. Diri ato siyang indicate as na i-change ni tabo. So diri ma-change pod. Kaning b ma-change pod, mahimo siyang c unya or mulay iyang value. Kani pod ma-change, kani pod ma-change. Okay? So ana lang from murag square siya na matrix, ato ala lang kaon ang sa taas, or mabilin lang ang taas niya. Sa ubos sa triangle may mong zeros tanan. Okay, so Gauss elimination method consists of two sections. First is the elimination method, katong isolve kuhaon na to ang upper triangular matrix, or kani from this method mahimo siya from this form mahimo siyang inani na form din nasa ubos. Next is solution phase. So diri sa phase na solution phase, makuha na to ang value sa x sub 1, x sub 2, o x sub 3 dira, or makuha na to ang unknowns. Okay? So first initial form is a multiplied by x is equals to b. Final form is u multiplied by x is equals to c. Okay, let's proceed with pivoting. So Gauss elimination method fails if any of the pivots become 0. So ang pasabot lang sa pivot, so say for example we have a 3 by 3 matrix. So example A. Teka na ang sulod sa A. Ang pasabot nila na pivot kanilang kana pivot, then kani is pivot. This is 3 by 3. So for example 4 by 4, matrix B. Na ang pivot sa 4 by 4 matrix kay sa to sang karon. Pivot sa kulang day 4 by 4 matrix kay kani kana. Kumbaga nasa diagonal. Diba?
So nana lang. So kung 5 po diagonal lang gyapon pero 5 naka pivots. Okay. So ang pasabot dili magamit ang Gauss elimination method if for example natay inani na matrix. So for example inani. So 3 by 3 matrix. First pivot is non-zero, but the second pivot is a zero, a value pivot. So pasabot ana dili ta makaproceed og solve gamit ang Gauss elimination method. Pero natay pwede buhaton para kumbaga ma-eliminate ni na problem. Ang ato lang buhaton kay diba kaniman ang zero na pivot. Pwede na to siya interchange diri swap na to na sila position or kani swap na to dira sa ubos. I-swap na to siya kay para ang pivot sa row number 2 dili na siya may mong 0. So for example, ato ang i-swap. So copy yung sa taas. Then maswap na siya, may mo na ng negative 1, 1, 1. Then sa ubos 1, 0, 2. So kung ato na po i-check ang pivot niya, first pivot is non-zero, second is also non-zero, and the third is also non-zero. So therefore, we can now proceed with the Gauss elimination method. So ana lang ato ang timan-an pag mag-solve ta og gamit ang Gauss elimination method. Okay? Okay, so Moto ganiya, if pivot is 0, interchange the equation with another equation so that the pivots are non-zero. So swap lang. Pwede na siya buhaton sa system of linear equations. Okay, so diretso na ta sa example number 1. Solve this system of linear equation by Gauss elimination method. So sa mga quizzes or exams ninyo or assignments, naka-specify pod unsa na method ang inyong gamiton. Dili lang mo magpataka og gamit og method. Okay. So kana ato ang i-solve. So mo ni. So ato ang buhaton una na pangitaon di ba ana man to a multiplied by x is equals to b. So pangitaon sa nato ang value sa a. So ang a ani is equal to 3 by 3 man na siya, di ba? First is the coefficient of x, 2. Second is the coefficient of of y, sorry. So 4. Third is the coefficient of z, which is negative 6. Then so ubos pod 1, 5, 3. Then ubos na pod 1, 3, 2. So nakuha na nato ang sa tawag ang coefficient matrix. The next na pangitaon kay ang b. So ato ang concept vector is just negative 4, 10, and then 5. Okay. Next ato baton, ato siyang gamitan natong augmented matrix, which is so a ug b. So this now becomes, di ba sa augmented, kopyawan na to ang a. 2, 4, negative 6, 1, 5, 3, 1, 3, 2. Then, i-combine na to sa b, which is negative 4, 10, ug 5. Okay? Okay, so next na to buhaton, check na to ang pivots kung non-zero ba tanan. So first pivot 2 non-zero, second 5 non-zero, then third is 2, so also non-zero. So therefore we can proceed without doing anything. We can proceed with solving this system of linear equation by using Gauss elimination method without interchanging the equations. So ang pasabot lang na interchanging sa the equations kay kaning diri So kani i-swap sabot na nag-interchange na ang equations. Okay, so kung nana na, di ba? Square matrix man na siya. Pangitaon na nato ang upper na triangular matrix. So to do that, of course, we need to make these values become 0. Okay, para kanila lang mabilin.
kana diha sa taas. Okay? So, para mahimo na siyang zeros, i-apply na to tong natun-an na to sa previous na lecture diri a. So, since dili pa ni zero, kana tong naon, dapat mahimo na siyang zero. Then, by the way, Gauss elimination method, wala siya nag-require na ang pivots kay 1, di ba sa previous na lecture kay dapat 1 man. So, diri as is lang siya. Okay, so kaniya to i-change, di ba? Kanitanan, dapat mahimo ning zero. So, since row 2 man natong i-change, ang una sa formula is R sub 2, di ba? Then, minus, ang multiplier ano niya, tawagon na tog M ha, diri lang. Ang multiplier ano niya kay kuan, row 2 divided by dapat kung unsa ang nadiri kana kumbaga row 2 or dili dapat A21, so pasabot diri siya na position divided by R sub P. Pasabot lang sa R sub P kay rows na naga-contain sa na dito ang pivot. So diri ang pivot man ani na row is 2. So therefore divide by 2 na siya niya kung unsa ang nadira or unsa ato ang himuong 0. So 1. So therefore ang atuang ibutang diri na multiplier is negative 1 over 2. R sub 1 is equals to the new row 2. So balik ko na ko murag libog man. Okay. Di ba ang row na tong i-change is R sub 2. So dapat ito ibutang diri R sub 2. So anong R sub 2 nagrepresent na siya kana tanan na dia minus ano lang inverse sa pivot which is 2 nya kung unsa ang nadiri unsa atong imong 0, so 1 multiplied by the pivot row which is R sub 1 is now R sub 2. Okay, so proceed ta sa next na line. So copy ang dili mausab kani ug kana, copy lang na. Then since R sub 2 man atong sabon, di ba dapat mahimo ng 0. So gamit ni na formula. So first R sub 2. R sub 2 is equals to 1 minus 1/2 multiplied by 2. So R sub 2 is equals to 1 minus 1/2 multiplied by 2. This is 0, di ba? 1 minus 1/2 multiplied by 2 is 0. Next is 5 minus 1/2 multiplied by 4. It's just 3. Next is 3 minus 1/2 multiplied by negative 6. This is just 6. Next is 10 minus 1/2 multiplied by negative 4. It's just 12. Okay, so then copy ang last. Next na po na to usabon kay kanina po dapat mahimo siyang 0, di ba? So sabot ana R sub 3 na po na nadira kana man natong usabon na row. Minus the kung unsa ang nadiri multiplied by the inverse of this pivot. So inverse sa 2 is 1/2 multiplied by 1 is just 1/2. I hope nakuha ni na concept. Then multiplied by the pivot row which is R sub 1 is equals to our new R sub 3. Pasabot sa pivot row, kung diri ata ng change, ang pivot row niya is kani
Tapos kung diri ata nag-change, ang pivot row niya kay kani. Tapos kung sa third column, pivot niya kay kani na lang. Okay? So, proceed ta sa next line. So, copy ang dili mausab. So, r sub 3 minus 1 half multiplied by r sub 1 is equals to the new r sub 3. So, r sub 3 first kay 1 minus 1 half multiplied by 2 is 0. Next is 3 minus 1 half multiplied by 4 is 1. Next is 2 minus 1 half multiplied by negative 6. 2 minus 1 half multiplied by negative 6 is just 5. Then last, 5 minus 1 half multiplied by negative 6, or sorry, negative 4 is just 7. Okay, so next na po na itong ihimuong 0 kay kani. And then mo na ang last na himuong 0. So r sub 3 minus, remember, nananta sa second column. So ang pivot niya is kani. Dili na ta mag-focus sa 3. Dili na sa 2. Kaya once again, nakadepende na siya kung ansa na column ang pivot. So r sub 3 minus, kung unsay na diri minus 1 multiplied by the inverse of the pivot, which is 3. So pasabot ana kaniman 1 multiplied by the inverse of 3, this is just 1/3. So ato ang multiplier is just 1/3. Okay? Then multiplied by the pivot row, which is second row, r sub 2 is equals to our new r sub 3. So ang main purpose ng kaning mga formulas na kani, para lang mahimong zeros ang gusto na to mahimong zero. So diri gusto na to ni mahimong zero, di ba? So kani atong gigamit na formula. Sa diri kani atong gusto mahimong zero, so kana atong gigamit. Then diri gusto na to siya mahimong zero ni na element. Okay? So proceed ta sa next line. Copy ang dili mausab. Okay, so kani atong usabon, di ba, kani tanan. Dapat mahimo ni 0 gamit ni na formula. So first na r sub 3 is 0 minus 1/3 multiplied by 0 is just 0. 1 minus 1/3 multiplied by 3 is just 0. 5 minus 1/3 multiplied by 6 multiplied by 6 is just 3. 7 minus 1/3 multiplied by 12 is just 3. So since nakumpleto naman nato ang upper triangle, nahuman na ta sa elimination phase. Buproceed na po ta sa solution phase. Okay? So, muna na ito ang kumbaga final na phase or final na form sa phase na elimination phase. Okay, so, di ba, balik ta diri sa original na gihatag na equation. Ang kani diri x man tanan dira, di ba? Kani y tanan, kani z tanan. So ang pasabot po diri kani tanan na diri coefficient na siya sa tanan sa x. Nya kani tanan diri coefficient sa y. Nya kani pod tanan coefficient sa z. So therefore substitution na ta. So therefore, kani diri kanina element mao na ang coefficient sa x, di ba? 0 x na dia. Kani pod mahimo na ni siyang plus 0 y. Then kani mao ni ang
plus 3z. Then, of course, kani equal to 3. Okay? So, next na itong buhaton, or sunod na step, makuha na nato ang value sa z gamit ang gamay na algebra. So, kani wala na 0 man na, 0. So, mabilin 3z is equals to 3. Then, next, para makuha ang z, divide both sides by the coefficient of z, which is 3. Dividing both sides by 3, we now have the value of z, which is just 1. So, nanatay first na nakuha na value. Then, once again, always na magsugod diri Kaya kung diri ito magsugod, di ba, pansin niyo wala na 0 diya. So, dili na to makuha ang individual na unknowns. So, always ito mag-start sa baba. Kumbaga, dili ito mag-start niya padulong sa taas. So, ang una na to makuha kay kaning pinaka-last, sunod kay kani, sunod ang pinaka-una na unknowns. So, in this case, z ang una, sunod ang y, sunod ang x. So, since nakuha naman nato ang z, proceed na ta sa ikadua, kani. So, next is, sa ikadua, this is 0. So, 0 multiplied by x plus 3 multiplied by y plus 6 multiplied by z, then equal to 12. Okay, so kani 0x is makancel na. Then substitute the values of, or substitute the value of z to this variable. So may mo na ni siyang as is lang 3y. So 3y plus 6 multiplied by z, which is 1, is equals to 12. Then this is just 3y plus 6 is equals to 12. Okay? Then next is ato ang i-isolate ang y para makuha nato ang y. So kani transpose nato na padulong dra. So mahimo ning 3y is equals to 12 minus 6, or 3y is equal to 12 minus 6 is 6. Then divide both sides by 3, makuha na natong y. So y is equal to 2. So duha na ka-unknown sa itong nakuha. Next and last unknown na itong kuhaon kay x. So diri na pud ta, kanina pud. So next is 2x plus 4y minus 6z is equal to negative 4. So nanatay value sa y og z. So ato na lang i-substitute dia. Then sa x, mo na tong unknown na kuhaon. Copy ang x, 2x plus 4 multiplied by value of y is 2 minus 6 multiplied by z, value of z is 1, is equals to negative 4. Simplify, this now becomes 2x plus 4 times 2 is 8 minus 6 times 1 is 6, is equals to negative 4. Then kaniyang duha, ibali na to sa pikas. Muna ni siyang 2x is equals to negative 4 minus 8 plus 6. This is just negative 12 plus 6, or negative 6. 2x is equals to negative 6. And since we are only solving for x, we are going to divide both sides by 2. So x is just equal to negative 3. So at this point, nakuha na to ang tulo ka unknowns, which is first, x is equals to negative 3. Second is y is equals to 2. Then third is z is equals to 1. So mo na yung answer. Then ma-check na ninyo na tama yung answer kung i-plug in ninyo ang value sa x and y diri and z diri na equation. Dapat mag-equate siya into kung sinadra. Okay? Okay, so let's proceed with example number 2. Kana solve the system of linear equation. Kani ang linear equation. So 3 by 3 gyud po na siya.
Okay, so mo ni ang example number 2 kanina system of linear equation. So 3/3 gyud siya kay tulo raman ka unknown, so kani x, y, and z. Okay. So ang first gani pangitaon kay di ba ang ani ang formula. So ang first pangitaon kini A, next is B. Then gamitan og augmented matrix. So A is equal to, since wala may x sa first kani 0 na. Then sunod ta sa negative 2 nya 2. Next is diri ana pod 1, 3, negative 7. Diri 3, negative 6 nya 1. The next ang pangitaon kay ang value sa B, which is negative 8, 4, negative 41. Okay? Okay, so nakuha na nato ang A and B. Before nato siya gamitan ang augmented matrix, ato sa i-check if ang pivots ba kay non-zero. So pagkakita diriya pa lang daan, 0 na ang pivot. So therefore, natay i-change diriya na, or sorry, dapat natay ibaylo diriya na given system of linear equation para kani mabalin siya sa ubos or diriya ba. Di ba, para dili mahimong 0 ang pivot. So dapat usabon na to ni tanan. Tapos ato ang i-interchange ang equation. So kani di ba dapat dili ni 0 ang pivot. So x 0 ang coefficient sa x. Sabutan na 0 ang pivot sa first na column. So therefore, pwede na to siya i-interchange diri or interchange siya to diri So bisag unsa lang pwede ra gyapon. So pwede sa row 2 nimo siya interchange or sa row 3 nimo siya interchange. So diri na example, ato lang siya i-change sa row 2. Okay, so mahimo na ang inani ang ato ang equation. So this is now x plus 3y minus 7z is equals to 4. Then 0x na, di ba? So diri na tapos negative 2y plus 2z is equals to 4. So dapat mausab ma-interchange po ang vector ang constant vector sa appeal siya sa equation. So dapat dili ni 4 diri dapat negative 8. Then as is ang sa third, 3x minus 6y plus z is equals to negative 41. Okay? So next, balik na buta sa pagpangita sa A and B. So A now is 1. Dili na ta mag-base dili na ta mag-base. Dili na diri So 1, 3, negative 7. Next is 0, kaya wala may x, minus 2y, ay, dapat 2 lang dahil. Then, plus 2, which is 2 lang. Then, ubos, 3, negative 6, then 1. Next is the value of b. It's just 4, negative 8, then negative 41. Okay. So check again if the pivots are non-zero. So non-zero, non-zero, non-zero. Therefore, we can proceed with Gauss elimination method. Next is finding the augmented or solving the augmented matrix. Then finding the upper triangular matrix. So copy na 1, 3, 1, 3, negative 7, 0, negative 2, 2, 3, negative 6, 1. Then, combined with B, which is 4, negative 8, negative 41. Okay, check sana to Tama ba? Okay, tama. So, next is, atuwa na po siyang from square matrix, atuwa siyang imuong triangular matrix. So, upper triangular matrix. So, wala nang na sa shaded part.
So, since 0 naman wala na tayo button diya. Proceed nito sa ubos. So, R sub 3. So, R sub 3 itong i-change. Butang na R sub 3. Minus, itong kaniya, kung unsay na diri 3 divided by, kung unsa na diri sa pivot, which is 1. This is just 3 divided by 1 is just 3. R sub 1 is equals to the new R sub 3. So, balik ko na po na ako multiplier, gamit siya para may mong 0 ang kanadra. Or tanay tanan formula diri gamit siya para may mo ni 0 diri Okay? So, di ba? Proceed to sa next line. Copy ang dili mong sub. 0, negative 2, 2. Okay, so, kani ang formula, di ba? Ang multiplier na to, kani, gikan siya sa, kani kung unsa na diri itong imong 0, 3. So, 3 man siya. 3 divided by the pivot element, which is 1. So, therefore, 3 lang atong multiplier. Okay? First, R sub 3. R sub 3 minus 3 multiplied by 1 is now 0. Okay? Negative 6 minus 3 multiplied by 3 is just negative 15. 1 minus 3 multiplied by negative 7 is just 22. And last, negative 41 minus 3 multiplied by 4 is negative 53. Okay, so kanina pod ang atong imong 0. So, R sub 3 yapon minus, kung unsan na diri minus, ito lang negative 15 divided by the pivot. So, remember, nata sa second column, so ang pivot niya ay kani. So, divided by that number. So, negative 2 R sub 2. Okay, naman dia ang pivot. Or this is, simplify na to May mo ni siyang R sub 3 minus 15 over 2. R sub 2 is equals to R sub 3. Okay? So, dili na siya nato i-decimal kay mas mo dako ang error. So, i-fractional lang nato siya na form. Okay? So, muna na itong gamito na formula para mahimo na yung 0 diri. Okay, so proceed to sa next line. Copy ang dili mo sub. So, ang dili mo sub ani kani ug kani is sa 1, 3, negative 7, 4, 0, negative 2, 2, negative 8. Okay? So, boss, di ba kanina itong gamito ng formula? R sub 3 here is 0 minus 15 over 2 multiplied by 0 is just 0. Negative 15 minus 15 over 2 multiplied by negative 2 is now 0. 22 minus 15 over 2 multiplied by 2 is just 7. Okay, next is negative 53 minus 15 over 2 multiplied by 4. Dapat multiplied by negative 8 is seven. So, manata sa elimination phase because nakompleto na nato ang upper triangular matrix. So, proceed na ta sa solution phase or SP. So, balik ta, diri ta magsugod sa baba, padulong sa taas. Kay masayon sa ubos. So, 0x plus 0y plus 7z is equals to 7. Cancel is now 7z is
equals to z. Then z is just equal to 1. So divide both sides by 7. Okay. Next na pangitaon kay kanay kadua, kani manamata dire sa una. So kadua na pod. So 0x minus 2y plus 2z is equals to negative 8. So negative 8. So canceling 0 nya ato ang substitute ang value sa z diri a. So copy ang negative 2y plus 2 multiplied by z, which is 1 minus 8. Negative 2y plus 2 times 1 is 2 is equals to negative 8. Then transpose 2 is 2y. Negative 2y is equals to negative 8 minus 2. So the right side is just negative 10. Left side is negative 2y. Next is divide both sides by negative 2 para makuha na itong value sa y. So this is just y is equals to 5. Last na pangitaon is kanin x na naa sa taas o nasa pinakauna na row. So pinakauna is 1, di ba? 1x or x plus 3 y minus 7 kay negative 7 man minus 7z is equals to 4. So x pangitaon, so as is ang x plus 3 multiplied by the value of y, which is 5, minus 7 multiplied by z, which is 1, is equal to 4. Simplify, so x plus 15 minus 7 is equals to 4. X transpose ng 15 ng negative 7 sa other side sa equation is equal to 4 minus 15 plus 7. It's just negative 4. So x is just negative 4. So we now have the values of the three unknowns. So x is equal to negative 4, y is equals to 5, and z is equals to 1. Ano na yung answer? Then pag mag-quiz ta or exam, expect mo na 3 or greater than 3 by 3 ang given na problems. So practice mo 4 by 4 o basta pa na. Hindi naman always na 3 by 3 ang ihatag nako. Okay?